Halo semuanya, nama aku Dwi, dan jika kalian menonton video ini karena kalian sudah menonton trailernya di Instagram aku, maka terima kasih. Dan jika belum, maka kalian bisa mengecek Instagramku untuk melihat update terbaru tentang foto maupun video. Oke, bicara tentang cinematic video, apalah artinya sebuah video sinematik tanpa sound effects? Oke, itu tentu saja menjadi sebuah video biasa, tapi dengan kalian menambahkan sound effects, maka video kalian itu akan terlihat lebih hidup. Sebagai contoh, kalian bisa lihat video berikut ini, dan aku sarankan kalian untuk menggunakan headset atau earphone agar kalian mendapatkan kualitas audio yang lebih baik. Check it out. Oke, next. Oke, next. Jadi, kalian bisa lihat kan perbedaan antara video yang ada sound effects-nya dan tidak. Baiklah, segitu saja dulu video kali ini. Silahkan komen di bawah jika kalian ada pertanyaan dan lain-lain. Dan terima kasih.